gafodd yr album ei cordio a gan pwy? Gath yr album ei recordio yn studio Tŷ Drwg yn Grangetown a gath o'i beiriannu gan ddyn arbennig iawn o'r enw Frank Norton. Be di hoff synth ti af? Hoff synth? O, cwestiwn da iawn Eban. Swn i'n dweud, efo'r album cyntaf, eisiau defnyddio lot ar y Roland SH-1000 a hefyd synthesizer o'r enw The CL Cruise. Gath i'n neud yn yr Eidal yn y 70au. Hwna'n polyphonic hefyd, felly mae'n berffaith ar gyfer chords a pads a pethau fel yna. Ond dwi'n meddwl yn ddiweddar iawn, dwi wedi bod yn hoff iawn o arbrofi efo FM synthesis a synthesizers fel yr Yamaha V50 ac yr Korg DW8000 hefyd, wrth fy modd yn rhedeg patrymau MIDI trwy heina ac yn gwneud bod math o basslines a gwahanol bethau efo heina. Ond fy hoff beth allan ohonyn nhw i gyd ydy hwn, sef y Casio Rapman, yn enwedig y syna drums arno fo. Hwna. Vocoder, scratcho, mae'n briliant. Gan bwy ti wedi dysgu mwyaf am gerddoriaeth? Cwestiwn da iawn, Begs. Dwi wedi bod yn ddigon ffodus i weithio efo lot o bobl da dros y blynyddoedd, gan gynnwys bobl fel Eros Childs a David Wrench. Dwi'n ystyried fy hun yn ffodus iawn i fod wedi gweithio yn agos efo Frank Norton. Ond swn i'n gwneud dewis pwy dwi wedi dysgu mwyaf am gerddoriaeth ganddyn nhw. Swn i'n dweud mai Dylan a Meilir o'n i arfer chwarae mewn band efo nhw, a hefyd dysgu lot o rando records trwy'r oesoedd. Sut wyt ti'n sgwennu can? Mae hwnna'n gwestiwn da iawn, Gwenllian. Sut dwi'n sgwennu can? Wel, fel arfer, be fydda i'n neud ydy cychwyn efo allan creu beat a peiriant neu druan hebyg i hwn, a fyddai'n mynd â fo i'r studio, a fyddai'n adio rhyw bassline iddo fo, a cordia, a keyboards ag ati, a wedyn adeiladu fo fesul section, ac chydig bach fel adeiladu tŷ, wel, bo chdi'n gwybod sut mae'r tŷ mynd i edrych ar y diwedd. Fel fyddai'n sgwennu can. Helo Alun, dwi eisiau gwybod pwy wnaeth y gwaith celf i'r album. Pwy wnaeth wneud i chi'n album? Wel, ar gyfer gwaith celf, nes i ofyn i'r ffotograffydd drôn Cai Erith i gymryd cyfres o luniau o Gaerdydd, o'r awyr. Gathon ni ati wedyn i ddewis un llun, wedyn rhoi chydig bach o brosesu ar y llun yna, ac yna cael dyn o'r enw Nick Finch i daflunio'r llun ar y wal a tynnu lluniau ohono fi o flaen y tafluniad. A wedyn Nick nath y gwaith celf wedyn yn defnyddio'r lluniau yna. Ie. Helo Gaff, wyt ti efo hoff gitar? Oes gyda i hoff gitar? Wel, ystalwm o'n i arfer chwarae Fender Stratocaster, a fel mae'n digwydd, oedd y dad efo fi, y diwrnod prynes i hwnna. O'n i'n chwarae hwnna am flynyddoedd, ond oedd rhaid fi werthu fo. Dyddiau yma, dwi'n chwarae Gibson SG, a dwi'n hapus iawn efo y sŵn yna. A dwi'n meddwl, un diwrnod dwi'n mynd i brynu Hagstrom Viking fel oedd Elvis yn chwarae yn yr 1968 Comeback Special. Wyt ti'n mynd i chwarae gigs? O'n i'n bwriadu chwarae gigs, dwi wedi rhoi band at ei gilydd ac oedden ni'n cael momentum da iawn wrth ymarfer, rhoi set at ei gilydd. Ond wrth gwrs, ddoth y feirws yma ac y lockdown, felly lot o gigs oedd wedi cadarnhau wedi cael eu canslo fel Cyfweliad a Steddfod a felly. So, gobeithio unwaith fydd hwn i gyd drosodd, fyddwn ni'n mynd nôl ati a chwarae gigs, a gobeithio gan i wahoddiad yn ôl i chwarae yn y llefydd yna, felly ella fel ei dina Cai. Os fysa chdi mynd i rwla yn y byd, lle fysa chdi'n mynd? Os ni'n cael mynd i unrhyw le yn y byd, lle fyswn ni'n mynd? Wel, mae rhywun yn cael ei demtio i ddweud rhywle hyfryd, pellenig fel Gwlad yr Iâ, neu'r Eidal, neu'r Swistir, neu rhywle felly. Ond mae bod yn styc yn tŷ di wneud rhywun werthfawrogi'r pethau bach. Felly dwi'n meddwl mae rai fi ddewis pub o'r enw The Packet,
lawr yn Bai Caerdydd, lle mae Motown yn blastio ar y jukebox trwy'r amser, lle swn i'n cael gem bach o darts, a peint o Stella yn un o'r gwydra tulip na. Ie, gobeithio bod hwnna'n ateb dy gwestiwn di. Mae'r album yn dod allan Ebrill yr ail ar 15 ar recordiau cosh, ddigidol yn unig, ond unwaith fydd popeth yn ôl i normal, fydd na CDs yn cael ei wneud hefyd. Felly, ia, ewch amdani. Diolch am eich cwestiynau.